Na yaca ni bula, yaca ni qaqa, na saga ni Luvemuni ko Jisu na neimami Turaga, ka yaco saka me neimami iVakabula. Emeni. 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 Vinaka vakalevu na veidomoni masu e rogo ena mataka edaidai. Ka da kidavaki koya tale ga kina na tamata ni Kalou, na lumuti ni Turaga ena mataka nikua. Tamai Junior, marau kidavaki kemuni. Sa gusui keimami tiko na luve ni Kalou, keimami sa sema rawa mai ena mataka nikua, kei ira tale ga era sema tiko mai na ivolamata ena mataka oqo, kei ira era na qai sarava ka rogoca tiko na veiqaravi oqo ena dua na gauna mai muri. Neimami vata, ka keimami domo vata ena mataka nikua me keimami kidavaki kemuni. Vinaka vakalevu na yalo ni dau veisorovaki, na yalo ni dau veiqaravi, rawa ni tomani tiko kina na veiqaravi ena vatavata ni veiqaravi oqo ena veimataka kece, ka sega ni dua na mataka se bau cavuka kina na veiqaravi oqo, kau vakavinavinaka tiko kina vua na Kalou ena mataka nikua. Mai Ju, neimami masu ni na vakalougatataka na Kalou nomuni bula kei na vuvale, ka na levu na veigauna vinaka vaka oqo ena nona veivakarautaki na Turaga. Dua tale mada ga na noda masu. Neimami Kalou, keimami sa dabe ena mataka nikua me keimami rogoci kemuni. Ni vosa saka mai. Keimami sa vakarorogo ena mataka nikua. Ni vunitaka na nona bula nomuni lumuti ena mataka oqo, ka me waqawaqa wale ga keimami na rogoci kemuni na neimami iVakabula, ni oni vosa vei keimami ena mataka saka oqo. Ena vukumuni duadua ga na neimami Turaga, na neimami isoro sa baka. Emeni. Ia, vinaka vakalevu sara. Recording in progress. Dou sa rogoca tiko qo? Io. Okay, vinaka vakalevu sara. Dou sa bula vinaka, dou yadra vinaka tale na itokani. Vinaka vakalevu sara na noda yadrava rawa mai na mataka nikua. Io, vinaka vakalevu sara na noda dou nanamaki tiko mai. Kila ni levu na ka rawa ni da vakayacora na tiki ni gauna oqo. Vei kedatou na tiko i Viti, mai Seaqaqa beka ena via mataka batabata toka, e? Vei keitou na loma ni tabara, gauna oqo via tau tiko na uca. E suasua tiko na, tiko tau tiko mai na noa. Ia, da vakavinavinaka ni rawa ni da mai so. Dou bula vinaka mai Europe, matavuvale na Lumani. Na ya ga, ia, drau bula vinaka na veiwatini, drau bula vinaka. Bula vinaka mai Niusiladi, Sini. Bula vinaka, bula vinaka. Io, o Josi vata kei rau na Fuekau, e. Vinaka vakalevu na sema tiko mai. Qoro Vakatini, vosoti au na wekaqu, sega ni kila vanua cava dou tiko mai kina, o Seni Kula. Io, kedatou na sa dau sema tiko ke, tou vakavinavinaka, iro lesu tale tu mai qo tamai Peni. Mai Buavou beka qo, e? Okay, vinaka vakalevu sara. Yadra masta, yadra vinaka masta. Yadra vinaka, yadra vinaka. Bula vinaka mai Buavou. Raici Simi ni via marau sara ga koya ni kila ni sema rawa tale mai Buavou mataka nikua, e? Okay. Tou veitalanoa kedatou mataka qo. Tou sema wale ga na vanua sa yaco tu kina na veitalanoa ena loma ni macawa, ena siga Tusiti kei na siga mataka na noa, mataka na noa, okay. E kuri tale ga ni veika da sa vulica tiko mai. Tou mai biuta beka so beka na ka au nanuma ni vinaka me tou raica vaka na lesoni, e. Raica na iyaloyalo rabailevu ni veitalanoa e vakayacori. Okay, e ni se tu ga ke au se vakananau rawa toka vei rau na veiwatini mai Europe. Kevaka drau na tauri, o Nimi na luve i Domoika mai Naimalavau, e. Domoika, sotia tale ko dou tu voli tu beka i Makoi. Dua na luvena o Nimi. Io. Nona i, qori. Koya sa qai tuku keirau sota tiko na macawa sa oti, lako tiko e dua na veitalanoa. Me rawa ni dua na Siga Tabu ni vulagi. Vakatabakidua wale ga na veisureti vaturua, e. Ratou turaga marama na iLagowai. Ratou sureti tale ga mai kina o ratou na nodatou. Akilio, Jack, o ratou na ilawalawa, e. Me rawa ni ratou vakayadrati tale mada, ratou vakananumi. Okay. A kerea tiko na nomudrau veimasulaki na veiwatini. Ena vakasama, e. Na e dua beka na gauna qo me keitou lai Siga Tabu ni vulagi. Ena iMalavou. Na iKelimusu. Okay. Okay, tou dolava nodatou lesoni mataka nikua. Iko sa raica na wiligusu sa biu toka qori. Okay. Na dolava toka nomu lesoni. Me ikuri ni veika kemudou sa veitalanoa tiko mai kina. Okay. Tou raica nodatou lesoni. Tou vaka o koya, vukica na yalodra, e? Okay. Mo vukica na yalodra. Ia kevaka ko ni sa qarai Jiova na nomuni Kalou mai kina, ko na kunea. Kevaka ko ni sa qarai koya ena lomamuni taucoko kei na yalomuni taucoko. Okay. No raica toka nomu lesoni, sa vakataroga nomu wiligusu qo. Ia kevaka. A taura, kena ibalebale ko sa tukuna tiko, sa tiko dua na vanua dodonu mera tiko kina. Oti ya? Qai sa sega i kea o ira. Okay, kevaka ko ni sa qarai Jiova na nomuni Kalou mai kina, mai vei? E cava dou raica? Dou wilika tiko na lesoni. Vanua sa ra lako kina. Vinaka vakalevu. Na vanua sa ra lako kina. I vei ya? Kenani Vou. O wilika vakavinaka. Kenani. Eda qori tikina e 29 qori. Jiu, vosoti au. Na vanua era kau. Nomu slide show. O nakita tiko me vaqo, se via slide show. E sa slide show tu qori. Via sa ni kei via. E cava qori, vaka PowerPoint tu ga? Ia. Okay, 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 right, right, right. Qori? Qori, sa qai koya. Okay. Okay, kena vakaraica toka na vanua era sa na kau kina vakabobula. Na cava era kau kina vakabobula na vanua ya? Na talaidredre. Kei ira talaidredre. Nanuma tiko, o ira ko e cavuti tiko qo vei ira na itukutuku qo, qo ira na cava qo? New generation. Qo na new generation qo. Qo na itabatamata vou. O ira ko ra sega ni se tovolea na cava? Na cava na veivakabobulataki ni ra na lako, e? Era dua na itabagone era ko ra lako mai qo. Rau le rua ga ko rau matata tiko vei rau na itukutuku ya. Okay. Ko tukuna tiko o koya. Mai na vanua ya. Kevaka ko ni sa qarai Jiova na nomuni Kalou mai kina, cava na yaco? Ko na kunea. Ena kunei mai vei? E, ko na kunea. Era na raica mai vei? Vanua ra tiko kina. E, mai na vanua ra tiko kina. Kena ibalebale, io, ke ra sa lai tiko vulagi, ra lai tiko na vanua e qaravi kina matakau, era na kunei koya na Kalou mai kea. Kunea. Ena dua na yavu. Cava na yavu? Me ra lomana na Kalou ena lomadra taucoko. Naka, kevaka ra vakasaqarai koya mai ena lomadra taucoko kei na yalodra taucoko. Sega ni vaka o qarai Jiova wale tu ga mai me ka ni cava? Me ka ni gusu, e? Okay, raica kevaka iko vakawilika toka na vakasama qori. Okay, me tou raica mada na leqa sa qai tukuna tiko vei ira. Na wase 4 ni ko na vakaraica mai. E, ke lako tiko 15. O koya mo ni qarauni kemuni vinaka kina, kemuni sega ni raica e dua na ivakatakarakara ena siga ka vosa kina vei kemuni ko Jiova mai Orepi, mai na loma ni bukawaqa. De kemuni sa vakadukadukaleti kemuni ka caka vei kemuni e dua na matakau ceuceu, na ivakatakarakara ni dua na kalou, mai vakatakarakara ni tagane se yalewa, e vakatakarakara ni dua na manumanu yavaiva e delai vuravura, e vakatakarakara ni manumanu vakatabana sa vuka voli e cake. Na ivakatakarakara ni dua na ka sa yaqa e dela ni vanua. Na ivakatakarakara ni dua na ika e wai se mai na yasa ni vanua. Okay, tobu oki kele toka ke koya oqo, koya qarauni tiko, de ra na mani vuki me ra cava? Me ra qarava, e? Okay, au taura wale ga e dua na malanivosa tu ke, de vaka e dua na ivakatakarakara, dua na kalou me ra qarava, dua me ra qarava, me vaka me sa nodra kalou, me ivakatakarakara ni ika. Ena vanua ko ra lako tiko kina oqo. Dou rawa ni kila, dua na kalou vakatakarakara ni ika. Ena vanua ko ra lako tiko kina oqo. Tekoni. O Tekoni. Tekoni, nodra kalou na cava? Filisitia. E Filisitia. E lori na wase ni vola cava? Na Samuela, nodrau. Okay, matai ni Samuela. Matai ni Samuela. Rawa ni lori va na kena wase e vica? Ke wase e 5, tikina e vica? Rawa ni lori na tikina e 4, e? Ni laurai tiko kina na iyaloyalo ni nona kau na kato ni veiyalayalati, lai biu ena vale ni nodra kalou na kai Filisitia, ra qai yadra mataka lailai, sa cava? Sa dodo tu o Tekoni. Ia ni ra sa sou ena mataka ena ikarua ni siga, raica, sa bale vakatobuicu ki na qele ko Tekoni ena mata ni kato i Jiova. Sa muduki tu ena ilago na ulu i Tekoni kei na qeteqete ni ligana ruarua. Sa vo wale ga vua na yago vakaika. Okay, raica qo, e sa lai matai ni cava? Sa lai matai sara ni Samuela wase e 5 ya, e? A taura. Ke nanuma tiko na veitalanoa lai yaco na Samuela qori, qori sa via 400 vakacaca tale na yabaki. Na 430 na yabaki na gauna ra liutaki tu kina mai vei ira na dauveilewai, e? Sega ni wili kina na 5 na yabaki nodra vakacibi valu gauna i Josua, liutaki iratou o Josua me 27 na yabaki. Ra basika na dauveilewai, e, ira Judges. Kei na 400 vakacaca na yabaki ya. Lakolako mai na gauna i Samuela qo. Laurai kina na ka e tukuna na Kalou mai sana qo. Kei na gauna keitou wili vola kina. Tou tara wale ga e dua, e gauna vakaika. E, ke iko vakaraica tale ga na kalou yalewa, na kalou tagane. Koya ga dou tu tiko ra lai qarava na kalou yalewa ni veikau. Ke me rawa ni vukei iko mo vakila na cava e tukuna tiko. Okay. Okay, na itukutuku tukuni tiko qori. Kevaka o ni qarai koya na lomamuni taucoko kei na yalomuni. Okay, au sega ni via ciciva koya, vata na, au sega ni via vakaciciva tale na veitalanoa ni sa cakava tiko mai, e? Okay, raica. Au na ka wale ga au na cakava. Noqu vuli lesoni toka macawa qo. Ia kevaka ko ni sa qarai Jiova. Au vakayagataka wale toka ga na vosa cava? Qarai Jiova. Na vosa vakavalagi cava vakayagataka tiko? Na vosa seek, e? Kemudou raica tiko ya? Okay, raica na vosa toka qori, na vosa seek. Me nomu wili gusu wale ga. E, tou vaka qo, but from there you will seek the Lord. Okay, raica. Me dau vukei iko na yaloyalo ni nomudou cakava na veitalanoa. Saga mo vakaraica ni yaloyalo iko vakarau vosa tiko kina. O koya kovuta tiko na cava? Okay, kovuta tiko o koya na loma ni Vola Tabu. E dua na vanua levu e tara tiko mai na vakasama qo. Okay. Okay, au sa biuta qo na tiki ni Vola Tabu tou tekivu toka kina. Tiki ni Vola Tabu cava? O, e dua yadra tamana, vaka sere vo roko Koli. Serau moce roko Koli. O, io, koya, koya. Okay, sa raica toka qori. Au sa biuta toka qori, Karua ni Veigauna 14:4. Okay, sa vakaroti ira na Juta me ra golevi Jiova na Kalou ni nodra qase, ka muria na cava? Na vunau kei na ivakaro. Okay, tou raica, sa toso qori na veigauna, e? Na vakasama ni nona vakasaqarai tale na Kalou qo. Vosa valagi koto tiko mai na vosa seek the Lord. Okay. Qarai Jiova, raica qo. Ni kemuni a kaya, dou vakasaqara na mataqu. Sa kaya vei kemuni na yaloqu, a matamuni Jiova, kau na cava? Kau na vakasaqara. Okay? Kena bula ni nona vakasaqarai na Kalou, tou raica e sega ni a vakasala toka ga kina o koya mai sega na dua. Ka wale ga au vakacakava toka ga na mataka nikua, me rawa ni vukei kedatou wale ga me tou raica ni vakanananu oqo, sega wale ga ni ra vesu kina o ira na gauna ya. Ni toso tiko mai na gauna loma ni Vola Tabu, e caka sa mai gauna sara ni Same 27. Leqa vata tale ga era sotava tiko o ira. Okay? Na leqa ni nodra sa via murimuri lomadra na tamata kei na so na ka era sa vakaliuca me liu ena nodra bula vakaitikotiko, e? E tale dua oqo. Same 105, tikina e 4. Dou vakasaqarai Jiova kei na nona kaukauwa. Dou cava? Vakanamata tiko ga vua. Okay? Raica na vosa koya. Na ko tukuna mai vei ira me ra vakasaqara na Kalou. Seek the Lord. E vakasama qori, na gauna era lako tiko mai kina o ira. E vaka e sega ni yaco ga i kea me ra sa vulica nodra lesoni. Tou raica sa cici mai loma qo, na leqa qo e tara yarayara tiko mai na bula ni tamata. E tale dua oqo. Qo sa lako mai na nodra gauna na parofita. Dou vakasaqarai Jiova ni sa kune rawa. Dou masuti koya ni sa cava? Voleka tiko. Oi. Kevaka e raica vakasama qori, vakasaqarai Jiova ni sa kune rawa. Kena ibalebale so na gauna e rawa ni cava? Yali. Yali. Ena rawa ni yali o koya, o qai vaqara sa cava? Sa yali. Tukuna o koya, dou masuti koya ni sa voleka tiko. Kena ibalebale cava tukuna vei kedatou? E? Dua na siga sa rawa ni yawaki iko. Io. Sa na yawaki iko o koya. Okay, au sega ni biuta tiko i ke. Ia, au dau vakayagataka tiko so na gauna na tiki ni Vola Tabu ya. Tiki qori ena Vosa Vakaibalebale wase e 1. Dou kila na tikina ya? E? E cake au lai wilika mai na tikina e 23, e? Vakaibalebale wase e 1 tikina 23. Dou saumaki mai ena noqu vanua. Raica, kau na sovaraka na yaloqu vei kemudou, kau na vakatakila na noqu vosa vei kemudou. E tukuna vaqo o koya, 24. Ni kau a dau kaci, dou a bese ga. Au a dodoka yani na ligaqu, sega e dua sa goleva. 25. Dou a vakawaletaka kece ga na noqu ivakavuvuli, ka sega ni vinakata na noqu vunau. Ko i au tale ga, kau na dredrevaka na nomudou vakaloloma. Kau na vakalialia ni sa yaco mai na nomudou rere. Ni sa yaco mai na nomudou rere me vaka na rusa, kei na nomudou ca me vaka na covulaca. Ni sa yacovi kemudou na rarawa kei na yaluma. Era na qai kaci mai vei au, au na sega ni rogo yani. Era na qarai au vagumatua, a ra na sega ni kunei au. Okay? A sa yaco vakaibalebale, e tou raica tiko na Aisea qo. Ka na ka vei tukuna tiko. E na vakasama ni vaqaqara qo, tou sa na raica mai na lesoni dou veitalanoa mai na siga Tusiti qo. Qo e sega ni leqa vou. Leqa makawa, na leqa nona murimuri lomana tiko na tamata. Okay. E toka Jeremaia 29, levu vei kemudou na kila tiko, e? Dou na golevi au ka kunei au. Ni dou sa golevi au sara mai na cava? Na vu ni lomamu. Okay. Ko lako sobu tou lesoni ya. Dou na qai kunei au, sa kaya ko Jiova. Ia kau na vakalesui kemudou mai na nomudou veivakabobulataki ka vakasoqoni kemudou mai na vanua kece ga kei na veiyasana kece ga. Kau sa vakasevi kemudou kina, sa kaya ko Jiova. Ia kau na kauti kemudou mai ki na yasana kau a lewa mo dou kau tani mai kina. E caka qori na vakasama vata ga ko raica tiko mai na nomu cava? Mai na nomu lesoni. E? Na itatau vata ga ko tukuna tiko na Kalou. Raica na leqa qo. Na leqa tou vakaraica toka qo, qo e sega ni leqa vou. Kei qo na leqa ra tacori tiko ga kina o ira. E caka qo kevaka au lai wilika na wase 30 ni Lako Yani. Vosota. Ni Vakarua tiko ga qo. E? Dolava nomu Vola Tabu, lako mai na Vakarua. Okay, wilika mai na tikina e 1. Ia ni sa yacovi kemuni na ka kece ga oqo, na vosa ni veivakalougatataki kei na vosa ni veivakarusai, o koya kau sa tauca vei kemuni, ka ko ni sa nanuma kina mai na veimatanitu kece ga sa vakasevi kemuni tani kina ko Jiova na nomuni Kalou. Ka sa lesu tani, ka sa lesu mai kina vei Jiova na nomuni Kalou, ka talairawarawa ki na nona vosa. A tou raica. Tikina e 4. Kevaka sa vakasevi tani eso na nomuni ki na iyalayala kei lomalagi, ena soqoni kemuni vata mai kina ko Jiova na nomuni Kalou, ka kauti kemuni mai kina. Da vakasama tu qori, lai vakaraica tu qori mai na Jeremaia. Ia qori na itukutuku ko se tukuni tiko mai vei ira mai na wase 4 ni cava? Ni Vakarua qo. Baleta qo vakaraica tiko na nodra bula, era mataqali bula vakacava ra sotava tiko ira. Io, e mekemeke, tou raica, era vaka era sega ni vuli rawa. E? E tukuni tiko vakavica vei ira, e cava? Sega. A leqa vata ga ya, lako tiko ga, lako tiko ga. Koya meda qaqarauni tiko kina o kedatou. De a tale ga na ivakarau ni bula keda na sotava. Sa vuki cava? Sa vuki tukuni, vuki tukuni. E? Okay, tou vakasama qo, raica qo, tou vakamuria qo na vakasama ni cava? Vakasaqara, e? E tale dua qo. Qo tou sa lako mai na Veiyalayalati Vou qo. Cava tukuna o Jisu? Vakasaqara taumada. Okay, vakasaqara taumada na matanitu ni Kalou kei na nona yalododonu. Ena soli me kena ikuri vei kemudou na ka kece ga oqo. Kerei sa mai yaco na Veiyalayalati Vou qo, drau ni pepa ni Veiyalayalati Vou. Era sa mai vakananumi tale tiko kina o ira na bibi ni ka era vakasaqara. Me donu mada na ka era vakasaqara. Era vakasaqara taumada na Kalou, raica qo. Yaco na Luke 11, 9, 10. Au sa kaya tale ga vei kemudou, dou kerekere ka na cava? Ka na soli vei kemudou, dou cava? Vakasaqara, ka dou na kunea, dou tukituki, ka na dolavi vei kemudou. Ni sa rawata ko koya yadua sa kerekere, sa kunea ko koya sa vakasaqara, ena dolavi vua sa tukituki. Ia na ka kece qo mo cakava tiko ena dela ni cava? Okay, ko tukuna tiko qo o koya, ni dou sa qarai koya ena cava? Lomamudou taucoko. Kei na yalomudou taucoko. Yalomudou taucoko. Kena ibalebale na yalodina e vakasaqarai kina na Kalou. Okay? Ni o vakasaqara na Kalou, vakasaqara na Kalou baleta ni Kalou. Ni veiganiti me rokovi, me lagiti o koya. Na ka kece ko na qai yaco mai ya, e kena cava? E kena ikuri ga. O ira ka wale ga ra cakava, tukuna vaqo o koya. Dou qarai koya na Kalou mai kina, mai na vanua ga ko ra toka kina ya. Ke ko na wilika nomu, na wili gusu ya, ya ga na ka e tukuna tiko. Kevaka ko ni sa qarai Jiova na nomuni Kalou mai kina, mai na vanua ya. Okay? Ai, kevaka na Kalou e tekivu qaravi sara ga mai kea. Se cava na itutu ni bula druka, na yaluma, e vesuka nodra bula mai na vanua ya. Ni ra qarai koya ga na Kalou mai kea, e rogo koya. Ra qarai koya mai kea, era na kunei koya tale ga mai na vanua ga ya. Ia, e dua na vakasama ya, lako tiko qo, lai me basika sara tiko qo. Na drau ni pepa ni Veiyalayalati Vou, raica qo. Lai yaco sara na Cakacaka. Raica, me ra vakasaqara na Kalou, de ra vakayayamo beka vua, ka kunea ni sa sega ga ni cava? Yawa ko koya vei keda yadua. Ke raica qo na iyaloyalo ni Kalou. Ko era kaya tiko na noda wili gusu, ni na vukica na cava? Na yalo. E? Io, vukica o koya na yalo. Na yalo ni tamata. Dou vakacava tu na yaloda o keda? Veivakaisini. Veivukiyaki. E, dou veivukiyaki, dou veivukiyaki, e? Dua na ka e tukuna, dua tale ka e cava? Dua tale ka e cakava. Dua tale ka e cakava, dua tale ka e cakava. Okay, na ka keda tou vakaraica tiko, e? Kila ni tou veitalanoataka tiko na lesoni. Kua wale ga ni da veitalanoataka tiko na ka baleti ira, na leqa tarai ira, e? Tovolea me tou vakaraica, cava keda tou na vulica i ke. Na cava na ivakarau ni bula era bulataka o ira? Au raica tiko qo au vei au. Ia, raica tiko na yasana vinaka, mai na vanua sara ga ni noqu leqa. Era na qarai au mai kina. Ke au boi ca, au duka, vakasisila na vanua au viviraki voli kina. Tukuna o koya, kua ni o waraka mo sa tasiri mai na vanua o duka ya, mo qai o cava? Ke mo qai qarai koya. Mo qai kaci vua. Sega, e tekivu sara ga mai na vanua ya. O keda tou vaka meda dau nanuma tiko, okay, okay, awa, e? Me sa savasava, sega, sega. Mai na vanua sara ga o leqa toka kina, raici Jona. A lako vata kei Jona ya. Koya kaciva na Kalou mai vei? Na kete ni ika. E vaka. Io, a cava, kevaka tiko o koya kete ni ika, a cava nanuma ni nona me teresi tu qo ko? Se nona teveli kana o Jona. Na lumilumi. Na lumi, na ka kece ga vakatiloma tu ena kona ika. Ena dabe toka vakadodonu, tekiduru. Alright. Yavana tu i cake. Rawa ni yavana tu i cake o koya. Ni na caucau wiriwiri tiko, na vuku kina tiko na kena ika. Se kena nanuma o koya me tekiduru, rai tiloma tale ni so na ka ko na ika. Ko na vanua toka mai kina o koya, bula i kena tale dua na seni lalaga, e. Qai lalaga ni ika. Kete ni ika, e cava tu? Tavia weliweli, e? Okay. Sisisi. Baleta tavukivuki voli kea o koya. Boica. Boica. O koya masu toka mai na vanua ya. Ya na veitalanoa ni da raica na lesoni. Sega soti ni tou na raici koya na tamata koya e cava. Na vanua e leqa toka kina. O raica na Kalou. Ko sirova na tamata ena vanua e leqa toka kina. Me qai lai cava? Me lai kauta mai kea koya na tamata. E? Dou na qarai koya mai kina. Okay? Ko na cava? Kunea. Ko na kunea. E kune na Kalou vua na tamata leqa, ena vanua sa lai leqa toka mai kina. Ka sega ni vanua ka tukuna na Kalou me a tiko kina o koya. Ke a rau solia vei keda na bolebole nikua, e? Rawa vua na Kalou me sikovi au yani na vanua lolobo, boica, vakasisila au leqa voli kina, ka rawa vua me vakatakilai koya vei au mai na vanua ya. Tukuna toka na vosa qori. Ko ni na qarai Jiova na nomuni Kalou mai kina, mai na vanua ya. Ko na cava? Ko na kunea, sega ni tukuna vaqo o koya, okay. Mai kea, au na kauti kemuni, ni na qai lesu mai, sa na yaco mai ke, ni na qai mai raici au i ke. Okay? Okay. Ena vakawilika toka nomu lesoni. Ia, so na ka tou na vakaraica ke tovolea mo vukea e dua. Okay? Mo vukea e dua, nanuma tiko, kakua ni o via vukei koya na nomuni veiwasei na mataka nikua. Me vaka me vaqo. O yau set, o ratou cava? O ratou leqa tiko. Okay? Sega, na yalayala oqo da raici keda tiko, da gadreva kece na veivuke, na liga ni Kalou me tuberi keda lesu. Okay, raica tale dua oqo. Mai. Au kaya na vanua era digitaka me ra yacova ya. Okay, io. Na macawa sa oti. Ya na vanua era digitaka. Ya na vanua eda digitaka. Ni da sa lai leqa na vanua eda digitaka me da tiko kina. Ni da vakasaqarai koya mai kina na Kalou, me da na kunei koya. Na. Okay. Na wale, nodra digidigi. I tamai Peni, nodra digidigi o ira, ra digitaka me ra vakanadakui koya na cava? Na Kalou, e? Iko na raica na, io, na veitikina tou wilika tiko mai qori, vakatara na Kalou me ra cava? Ra kau tani. Io, okay, ni via vuki mo ni qaravi ira na kalou yalewa ya, na kalou manumanu qo, ko vakavukevuke tu, o ratou na vakatabana, o ratou na vaka tu na cava, na ika. Io, okay, ni lako sara, ni lako sara, ni lai, e? Ni lai qaravi ira. Ia na loloma ni Kalou, tukuna tiko ga vaqo o koya, au na lai cava? Au na vakasaqarai kemudou tale. Amen. Kena itekitekivu, tukuna vaqo o koya, mai na vanua ga ya, ko e dau qaravi kina na Kalou. Recording stopped. Recording in progress. Okay, mai na vanua ga ya, ko e dau qaravi kina na Kalou ya, mo cava? A taura, e? Vakasaqarai koya na yalodina. Okay, me ra lai vakasaqarai koya tale na Kalou. Ni sa vakila na ca kei na leqa ni vanua ra sa tu kina, me ra lai vakasaqarai koya na Kalou. Mai na vanua ga ya, ko dau cava? Ko e qaravi kina na veimataqali kalou ya. Amen. Okay, na Kalou qo na qai vakaraitaki koya, era na kunei koya mai na loma ni vanua ya. Mai kea me ra qai kila kina o ira o cei e Kalou dina. Kevaka era lai raici koya na Kalou mai na loma ni vanua ya, e cava na vuna era sega ni vala kina na Kalou ko nodra teriteria? Na Kalou ko nodra loma ni bai ya. Kena ivakaraitaki ya, matai ni Samuela 5:4. Ra qai lako na mataka na matai ni siga ra lako yani, se vakatobuicu ga o Tekoni. Qai ra biuta tale na mataka ya sa cava? Dui tautau. Sa dui tautau o Tekoni. Okay, e? Okay, ko, io, so na vuna ya au vinakata na Kalou me vakaraitaka vei ira o cei dina e Kalou. Rogoca, rogoca na veitalanoa levu qo. Na cava na vuna nodra vakarautaki tiko na yavusa tamata qo? Cava na vuna sa ra kauwai tiko kina vakalevu na Kalou na nodra bula, nodra mai tiko na vanua yalataki? Baleta na cava? Kena lai basika na noda qaqa. Okay, baleta na koya sara ga qori na inaki nodra saga tiko na Kalou. Me ra vua na Kalou, me mai vakarautaki ira na vanua ra na dabe toka kina mai vei ira na kawa i Eparama, ena basika mai kina na nodatou qaqa. Ko sa tukuni rawa tiko mai ni o koya na kawa ni yalewa, me mai butuqaqia na qavokavoka ni gata. Ia wale sara na veitalanoa koya caka tiko. Kevaka e sega, e biuti ira sara ga e dra tutu yani vakaveitalia. Okay, vata sa tau oti na vosa ni yalayala. Tukuna koya vei Eparama, o na vu ni veivakalougatataki. E? Mai vei iko, mai vei Eparama. Okay. Tou raica na ikarua ni vosa toka qo. Kevaka ko ni sa qarai Jiova, au sa toro tiko mai na vosa vakasama ni nona qa vakasaqarai na Kalou qo, e? E sega ni leqa wale ga ra tara tiko mai ira. Leqa qori e cava? E darataka sova tiko mai na itukutuku na loma ni Vola Tabu. Okay, raica na ikarua ni vosa au sa drokadrokataka toka qori, matai ni vola lelevu kece toka. Kevaka ko ni sa qarai Jiova na nomuni Kalou, mai kina, ko ni na cava? Ko ni na kunea, e? Okay, raica, au kauta wale ga mai vica na tiki ni Vola Tabu tiko qori. Karua ni Veigauna 7:14. Kevaka era sa vakamalumalumutaki ira ko ira na noqu tamata, era sa vakayacani ena yacaqu, ka masu, ka cava? Gole vei au, ka lesu mai na nodra ivalavala ca, au na qai rogoca mai lomalagi, ka bokoca na nodra ivalavala ca, ia kau na vakabula na cava? Nodra vanua. Io, okay, rogoca. Na vakasama ni nodra na kunea, e? Na Kalou qo. Mo oti mo ira, raica vakasama qori, e toso e rara tiko ga mai. E tale dua qo. Same 90. Era na vakararavi tale ga vei kemuni ko ira era sa kila na yacamuni. Ko ni sa sega ni biuti ira era sa cava? Vakasaqarai kemuni. Kedatou se bera ni tara tiko na, ra vakasaqarai ira vakacava? Veivakadeitaki wale ga. O ira na vakasaqaqara era na cava? Era na kunei koya, era na sotava na Kalou. Kedatou se bera ni tara tiko na yalo ya, e? Tuvaki ni yalo ya. Okay, raica qo. Aisea 45:19. Sa sega ni kau vosa vuni ena dua na tikina butobuto e vuravura. Kau a sega ni kaya vei ira na kawa i Jekope, mo dou qarai au mada. Ko i au ko Jiova, kau sa vosa dina. Kau sa cava? Tukuna ga na ka. Okay, au sa tukuna ga na ka. Sega ni via lai vosa tiko ena dua na vanua cava? Vosa vuni se dua na tikina butobuto. E? Okay. E Taniela 10:12. E, tou na vakaraica tiko qori. Qo mai na siro tiko mai na loma ni Vola Tabu. Na vakanananu ko tou vakaraica uli gusu na lesoni. Dou sa veitalanoa tiko mai kina vei kemudou na yadrava tiko na mataka ni Tusiti vata kei na mataka nanoa, e? E sega ni ologi toka ga ena dua na tutu biu toka vaya. Raica qo. Taniela 10:12. Sa qai kaya vei au ko koya, mo kakua ni rere, Taniela. Sa rogoci na nomu vosa mai na kena imatai ni siga ko a vakasara kina na lomamu mo kila, ka vakararawataki iko ena mata ni Kalou. Ia ko i au, kau sa lako mai ena vuku ni cava? Nomu vosa. Okay, rau lai sota i vei qo? A raica na vanua ni veivakabobulataki na gauna qo. Qo sa o cei? Sa o Mitia Perisia qo, e? Matanitu sa ratou lai tiko kina o ratou. Okay. Raica na Kalou. E rogoca na masu, e veisiko yani mai na vanua ni leqa ra tiko kina o ira. Na vanua qo ka tu mai qo, raica na leqa qo. Sega wale ga ni vakasalataki kina o ira mai na nodra se lako tiko mai na loma ni lekutu me ra vakarautaka sova na boda. Me ra butuka na vanua yalataki. Tou raica ni oti ya na leqa qo e takoso e rara sobu tiko ga mai qo. Okay, raica na Luke 11:9, lako tale kina itukutuku vata ya. Au sa kaya tale ga vei kemudou, dou kerekere ka na soli vei kemudou, vakasaqara, dou na cava? Dou na kunea. dau tukituki ka na dolavi vei kemudou. Sega ni cala tiko na vosa ko lako mai ya, e? Kevaka ko ni sa qarai Jiova na nomuni Kalou mai kina, ko na cava? Ko na kunea. Alright. Tou tara mada mai vakatotolo na vosa qori. Qarai koya ena lomamuni taucoko kei na cava? Kei na yalomuni taucoko. Okay, au tara mada yani. Okay. Vaqaqara, vaqaqara o cei? Na cava e vakayagataki me vaqaqara? Mata. Na mata. Alright, mata. Vakasama. Io. Tou raica. Na vakasama. Okay, vinaka. E dua na, e tolu na ka e tiko vua na tamata, e? Eratou na vakasama vaka, era na vuku nikua, o ira tukuna o ira, ke humanistic worldview, qo ka ra vulica na university kece qo, e? Tukuna ira tamata, man, a human being is a higher class of animal. Ko e dua ga na cava? Na kalasi ni dua na manumanu, e vakatagedegede e cake. Marautaka ga nomu bula vaka e dua na, vosota na vosa qo. Marautaka ga vaka e dua na manumanu. Okay? Baleta ni na oti ga, sa cava? Sa mate ga? Mate. Sa oti sara toka ga i kea. A na vu sara dau tukuna tiko vaqo ira. Life is cava? Too short. Too short. So what do you do with life when it's too short? Enjoy. Make use of it. Make use of it. Enjoy it. Baleta tukuna tiko ira ni bula oti ga i kea cava? Sa oti. Okay. Dua tale vakavuli tukuna tiko vaqo ira. Na tamata, o koya e bula, ena mate. Ia, ena cava? E tiko kina na yago, ko tiko qo. Qai tiko i loma e dua na kaivesu, na Greek worldview, tukuna vaqo, tiko i loma e dua na kaivesu. E vale ni veivesu na yagomu. Tiko i loma e dua na kaivesu, na yacana o yalo. Tukuna tiko ira, na gauna ga e rusa kina na vale ni veivesu, na yago, ena sereki kina na cava? Na kaivesu, o yalo. Okay. Ia na gauna ga ni nomu bula, veitalia na ka iko cakava ki na yagomu. Veitalia na ka iko cakava i yagomu, ena sega ga ni cava? Vakaleqa na yalomu o kaivesu tiko i loma. A qai tukuna vaqo ira, yalo ga me cava? Jiu dodonu. Me jiu dodonu. E rawa? Sega. O kila na rau rawata beka ga tamai Peni, o Meli mai Buavu, e? Io, cava? E sega, e sega. Okay. Okay, lako mai na Hebrew worldview. Ko sa mai vagataki tiko na iVolatabu. Worldview vagataka na iVolatabu. Na tamata e tiko vei koya e tolu na ka. Dua na yago. Dua tale na cava? Na yalo. Dua na lomamu. Iko na vakaraica tiko ya, ko ni tou tukuna iVolatabu. Lomani Jiova nomuni Kalou, ena cava? Lomamu. Kei na cava? Yalomuni. Kei na nomuni cava? Kei na nomuni kaukauwa taucoko, kaukauwa taucoko. Leqa ya ko sa yaco mai na were o Iteni. Sa raica na Kalou, sa raica na yalewa, ni sa yaga na kau me cava? Kakana, ka ni cava? Ka ni yago. Na ka e via raica na matana. Via, na cava ya? A lomana. Kei na ka me vuku kina, a na yalona, nona vakasama. Koya vata ga qori me temaki Jisu kina o Setani. Via tovolei sara ga. A via kana ko sa malumu toka na yagona. E, ke o luve ni Kalou ga, vukica ga na vatu qori me madrai, kana. Jisu sega, vagataka toka ga na iVolatabu, kauti Jisu mo koya vakaraitaki vuravura vua, ulunivanua. A, raici vuravura. O cuva wale ga vei au, au solia lesu tale vei iko. Baleta kila tiko o koya na lomana. Sega, Jisu vagataka toka ga na iVolatabu. Kauti koya mai dua na tikina dela ni valenisoro. Qai tukuna vaqo vua, Lade, ni sa volai, tovolea o koya na vakasama. Ya na vula, na raica na lako mai loma ni iVolatabu, e talanoataki rara tiko ga mai kina na vakasama qo. Matai ni Cesalonaika 5:2, 3. Cava e tukuna? Me vakasavasavataki kemudou sara na Kalou ni veivakacegui, ka me maroroi taucoko me kakua sara ni cala na yagomudou, lomamudou kei na yalomudou, me yacova na siga ena lako mai kina nomudou Turaga. E lako mai na imatai ni Joni, wase e 2, 15, 16, lako mai ya. O ratou na ka koya sega ni vaka na loma ni Kalou. Gagadre ca ni yago, gagadre ca ni cava? Mata, kei na dokadokai keda. Ko toka ga na noda vakasama ya. A taura, e? Ko ratou qori tukuna eratou na sega ni rawata na kina na tamata na cava? Na bula tawamudu. Ena lako tani kina o vuravura kei na kena gagadre ca tale ga. E tukuna ko koya, ia ko koya sa na cava? Okay, e? Lako lai vakawilika. Na vaka tou via vei, vaka tou sa via vakarorogo tale tiko kina tu, e? Alright, mai, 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 tou lesu mai na talanoa. Okay, tukuna tiko qo o koya, mo ni lomani Jiova na nomuni Kalou ena lomamuni taucoko, kei na yalomuni taucoko, kei na nomuni cava? Kaukauwa. Kaukauwa taucoko. Na loloma toka qo. Qarai koya ena lomamuni. Mataqali loloma vakacava toka qo? Ni tukuna vaqo, qarai koya ena lomamuni kei na yalomuni. E tara toka mai qo na loloma, raica. Mo lomani koya na Kalou qo. Lomani koya na Kalou qo ena lomamu taucoko. Okay, au tarogi rau mada na veiwatini mai rau tekivu ni Siga Tabu tiko qo. Mai Europe, e? O na yaga, okay. Okay, Vaturua. A cava kena, vakamacalataki rau mada na yalo vata kei na loma. Lomamuni, yalomuni. Okay. Au taroga, na cava na lomamu? A vakasama. Io. Na lomamu, ia na to do with the heart, na yalomu to do with your mind. Okay. E tiko vei na yalomu? Yalomu ia na nomu mental judgment. Okay, tiko vei na lomamu? Se nomu instinct. Na lomamu ia na nomu yalo vinaka. Okay. Kevaka tou na tara qo, e? Tou vaka mo dusia mada. Okay, dusia mada vanua rau toka kina. Tiko vei na yalomu? Ko ka dau caka vei ira na gone. Tiko vei o Jisu. No tou na gone tara sara toro sega. Seremu, lomana. Seremu, e? Okay, ia lomamu tiko vei Vaturua? Lomaqu tiko va na serequ, lomaqu. Okay. Ia na yalomu tiko vei? Yaloqu tiko va na noqu mona i cake qo. Okay, raici Simi mada, Simi. Na serua. Simi, iko dua vata na vakasama ya, tiko vei na lomamu? E lomaqu tiko i ke. Lomaqu, a yalomu. Okay, dua tale na Simi toka ya, au sega ni kila drau share-taka tiko ga se dua tani tale dua na vanua. Sega, o koya vakataka tiko na dua tale noqu talevoni o Rokovau. O Rokovau. Okay. Io. Ei, a cava ni tasiri qo? Io. Turaga ni Roma. E Roma? Io. Oi, Roma e. Ni tasiri. Io. Isa, isa na bula Ramane, niu bula, niu bula. So, okay, io. Okay, au tarogi mada na Kibo, na Kibo. Io, masta. O dua vata na vakasama ya rau sa rogo tiko qo. Na yalomu, koya tiko i nomu vakasama, na lomamu sa toka qori seremu. Cava nomu rai? Na yalomu, na ka e gagadre kina na lomamu. E tiko vei o koya? Na yalomu e tiko na nomu vakasama. Na lomamu? Na lomamu e tiko vei na lomamu, na nomu desire. Okay, okay, e? Okay, awa, okay, au taro. Okay, au tei mada me tou taroga, e? O, qoro vakatini, qoro vakatini, qoro vakatini, ni tiko mai vei qo? Nine saka. Okay, nine. E, saka, saka vei au, sega ni tiko loma ni koronivuli. Okay. Okay, Nadi. Oi, na, ko vacake ga? Io. O, okay, vinaka. Ka yadra, ka yadra. Okay. Na gauna dau tukuni kina vaqo na iVolatabu, na tamata lomalomarua e a mekemeke na nona ivalavala. Na cava e a mekemeke tiko kina? Na ivalavala, ya na ka e sarava na tamata, e? E lako vaqo, lako vaqo. Ei, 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 sega ni dei tiko. Okay. E ca na yagomu sa lai vakila. O cei rau veidre? Ka dua na ka totolo qo, rau sa tu vata tale tu dua na rumu na lalaga. Okay. A raica? Tamata ya lomalomarua. Ya mekemeke. Laini vaqo iko na sega ni rogo. Qori iko na vosa rogo na ka cakava e rogo tiko. Ia, au kila talevoni qori sa sega ni via tiko mai Niusiladi. De dua sa na via lako i Buavou na talevoni qori, na kilai na kena vagataki mai Buavou. Ei, masta so. Okay. Okay, ni dua e lomalomarua. Ai, vakilai yagomu, laurai vaqo, a? Io. O cei rau, okay. E cava e yaco kina na lomalomarua? E yaco baleta ni vakatuleka mai cake. Okay, mai Peni, i Meli? Na nomu, na yalomu e vakaraitaka na cakacaka ni, na, vosoti au, na ni o lomalomarua e cakacaka mai na nomu mona, e lai cake. Qai vakaraitaka mai na yagomu. Na ka o lomalomaruataka. Tukuni vaqo, lomalomarua. Kena ibalebale e vica? E rua tiko. E rua, rau cava? Io. Rau dua. Rau veivala, rau veidre. Right. Ai sa vala toka ga vaqo liga i Simi, raica na. Simi, nomu curu katuba ya, au sa tukuna i ke, kevaka e sega ni kilai vinaka na kena vagataki na talevoni ya koya ya mai Niusiladi, ena kila na kena vagataki o Buavou. So. Okay. E? O cei rau veidre? Lomalomarua. Kena ibalebale, le dua se le rua? Rua. Rau veidre le rua. O cei rau veidre? Lomamu kei na yalo vata kei na loma. Vakasama. Okay, sa tukuna toka o Meli. Rau toka i cake. I cake vei Meli? Vakasama. E Josi, tukuna o Josi, rau toka rua ga nomu vakasama. Okay, rogoca, rau toka rua nomu vakasama. Kena ivakamacala ko sa tukuna tiko mai na Kibo. E dua vei rau ko na gagadre, ko na idre. O levu vinakata sara ga meu. E? E leqa wale ga ni tukuni me keitou cava. Sa qai sigi vakadeitaka tiko cava mo cakava. Dua na idre cikecike ya. Ko na vinakata, dou lako tiko mai kina na vosa vinakata. Na nomu vakasama, ya na yalomu. Koya qai tukuna o koya, sega, e dodonu me a caka mada dua na ka e liu. Ke dodonu me tau tiko i kea, e? Ko mada na isara qito. A rogoca. Gauna qo caka tiko na qito mai vei? Dubai. Oi, kila tiko kemudou? Raica so qo baci kila tiko, raica. E? Kua ni baci so, baci waraka me cava. E? Oti ga vatola Siga Tabu lai cava, sarasara, e? Okay, raica. Okay, so na gauna ya. Dua na gauna, rau le rua na gone. Rau dua na vanua au a veiqaravi tu kina mai na gauna se gone ni cakacaka vakaitalatala. Ratou lako ga ra lai tei paini. Oti ya ra Siga Tabu na vanua, ra tiko ga mai na vanua ratou tiko kina. Rau lala qo, rau gutuwa mai vakadua i Suva. Gauna se dau caka na 7 ni Suva. E rau qo, dua vei rau qo e dau tu ga mai va na koro, dua vei rau qo gone vuli na university. Okay? Oti nona vuli university, waraka tiko na lesilesi ni cakacaka vaqasenivuli. A se gauna ya. Ko na 7, International 7 dau caka i Suva, e? Se ka vou sara e Viti na TV na gauna ya. E na gauna sa vaqaqa na timi ni Viti, sa toro serevi na bilo. Qai cawiri mai na TV, na itaba, e, kena itaba. O koya na gone vuli university, kila vinaka sara tu ga koya na cava na ibalebale ni taba lako mai qori. O rau kilai tiko rau ni rau lai lotu i Nadi na Siga Tabu ya. Io, na rau cawiri mo rau mai biu o Nadi, mai na yasayasa varago. Biu mo Nadi, rau gutuwa vakadua rau i vei? I Suva. E rau gone dua na vanua mai loma ni vanua kei na iTasiri, i loma ni vanua Viti Levu i cake qo. O gauna sa curu mai kina i taba, o koya na gone vuli university. Kila ga ni koya cakava tu na karua ni university, lai qasenivuli. A ra curu mai na i taba, sega ni bera koya cuva. Io, ko ra kena ikarua, ko tu ga mai va na koro, talatala soqosoqo lotu, mai na isoqosoqo lotu mai na koro. Cuva sara ga na jesi. Rai vinaka tu o koya. E? Sa oti na kaya rau sa lako. Siga Sade. Rau sa basika sara rau, rau ni tei dou. Na caka ni sara. O ira lala ya, oti na Siga Tabu ra sara TV, e? Kila ni vou na TV. Koya se dau cegu koso na TV Viti na vica. 10. Se dua na gauna vaya, e? Se dau cegu na TV. Laga mai na isesevu lagilasi dina. Okay. Rai tu mo ratou, sa ratou raici rau lala qo. Pou! Raici dua vei rau. Tu qo na tamata qo. Qo rau ruarua. A ra lesu, a ra sa lesu tale yani, tara sara mo ratou. Ei! Vakacava, vakacava na lotu mai Nadi? Oh, io, set, set. Vakacava na ivunau? Pou, na vugone e wai. A tura sara mo ratou, ei. Vaka ga keitou raica tu na jesi qori, na gauna laveta tu kina o Serevi na bilo. A jesi vata sara qori, e rogo liga tu vaqo. A qai kila o koya ni cava. Ni sa tovo, okay, era na lomalomarua, e? Sa Siga Tabu na vanua. Caka tiko na qito. Dre ni lomamu nomu vinakata mo sarava. Nomu vakasama e tukuna vei iko ni cava? Ni cala. Okay, na ka e yaco, lai laurai e yagomu. E? Ya mekemeke, rau veidre tiko rau ya. Okay. Na vakaraica tiko na vakasama ya, na gauna sa lako mai kina qo, na vakasaqarai na Kalou. Na ka na qai colata na yagomu, ena vakatau tiko mai na nomu vakamanoataki rau na rua qo. Okay, raica qo. Vakarua 32. Lesu mai kina vei Jiova na nomuni Kalou, ka talairawarawa ki na nona vosa. Me vaka na ka kece ga kau sa vakarota vei kemuni edaidai. Ko i kemuni kei ira na luvemuni ena na lomamuni taucoko kei na yalomuni taucoko. A taura? Okay, talairawarawa, sa na matanataki qo. Kemuni kei ira na luvemuni, ena cava? Lomamuni taucoko, ke bale me na nomuni gagadre me tiko kina. Kei na cava? Yalomuni, nomuni cava? Nomuni vakasama tale ga. Ke na tiko tani na lomamuni, ena vakacava na yalomuni? Kila tiko na yalomuni, dodonu, io, na yalomuni, dodonu mo ni tiko vua na Kalou. Ke lomamuni se tiko ga vei ira na veivanua ni tiko mai kina qori, o cei na vakila? Na yago. Yagomu. Laurai tale yagomu, na laurai tale kina ya mekemeke qo. Okay. Eda na veigauna. Dou qai vagolea na cava? Lomamudou. Kei na cava? Yalomudou. Me cava? Vakasaqarai Jiova. A raica na vakasama qo, sa mai yaco na ka matai ni veigauna qo, 22. A taura, e? Qo na drau na yabaki wasea tu mai qo. Se tiko ga na leqa ya. Ka mo dou ia, ka tara na nona vale tabu ko Jiova na Kalou, me kau rawa mai kina na kato ni veiyalayalati i Jiova kei na yaya tabu ni Kalou ki na loma ni vale era tara kina na yaca i Jiova. Raica tale qo. Karua ni Veigauna 19. A sa vakadreta vei ira ka kaya, dou kitaka vaka kina, ena rerevaki Jiova ena cava? Lomadina. Lomadina. Na lomamu ena loma dodonu. Iko na raica kena ka vavalagi, o koya wasea. Dua e tara tiko mai na nomu cava? Na nomu vakasama, dua e tara na cava? Okay? Kei na heart vakatuna tiko mai o UK, e? A vale sara mo tukuna vaturua. Okay. Okay, na raica, e na vakasama ni tiko ni nona lomani na Kalou qo. Mo qarai koya, mo qarai koya na dela ni nomu cava? Lomani koya. Talairawarawa. Na matai tou raica tiko mai na loloma. Mo lomani koya na Kalou mai na lomamu kei na cava? Na yalomu. Ia na vaqaqara qo, nomu vaqarai koya na Kalou mo kunei koya mai na vanua cava ga iko leqa tiko kina. Sega wale ga ni na lako mai kina na nomu lomana na Kalou, me tiko kina na bula ni talairawarawa. Okay. E qo, Same 119:2. Sa kalougata ko ira era vakabauta na nona vosa, era qarai koya ena cava? Lomadra taucoko. Okay, na vakabauta tiko i vei? Vakabauta na nomu vakasama, na cava iko sa vakotaki kea. O qarai koya ena lomadra taucoko. na idre ya, na ka ra gadreva, e? Okei, raica na tikina e 34. Mo ni vakavukui au kina, kau na qai cakava na nomuni vunau. Ia kau na vakabauta ena cava? Lomaqu taucoko. Lomaqu taucoko. Okei, ke bale sa na tukuna o koya, au sa na cakava. E? A se na, kena na vuna noqu a biuta tiko na tikina ni Vola Tabu qo. Me tou raica na leqa qo, e sega ni leqa wale ga, ko se leqa ga mai na gauna ya, oti sa oti. Leqa qo e takoso tiko, au nuitaka ni sega ni tiko vei kedatou nikua. Yaca Vakaibalebale 3:5. Meli, kerekere, wilika mada qo. Mo vakararavi vei Jiova ena vu ni yalomu, ka mo kakua ni vakararavi ki na nomu yalomatua. Okei. Vu ni yalomu, koya na gagadre ya, na yalomatua, na cava? Nomu vakasama, a taura? Mo vakararavi kina o iko, nuitaki kina na nomu bula. Ratou cakacaka vata, na ka e vinaka ga gadreva na lomamu, sa qai tuvana na kena cakacakataki na nomu vakasama. Gauna sa donu kina na ka e tuvana na lomamu, nomu vakasama sa qai cakacakataka o yagomu. Ke raici rau na veiwatini rau tiko mai Igiladi qo, se o Simi, ratou tiko Niusiladi. E? Na cava e yaco? Tubu mai na gagadre. O, gagadre sara ga yau meu lai kana cava i Niusiladi, e? Rau na veiwatini me rau yaco i Igiladi. Yaco mai na gagadre ya. O cei sa qai tuvana kena cakacakataki? Io, rau na veiwatini rau kauta beka mai na nodrau passport, rau lai biuta toka la vei Ramsing vana i Kelimusu. Orait, ko na Igiladi ya, na Scotland vata kei na, e? Bolatagane ya, rau na yaco ga kina ena kelo i Namuka. Na uluvatu ga i Namuka, rau lai toka ga i kea. Baleta a sa, ko vanua voleka taudua vei rau ya. Okei, e? Okei, e sega, rau sa tuvana na vakasama, na ka me vakayacori, me sotavi kina na gagadre ni loma ni tamata. Sa qai cakacakataki, na matanataka o yago na ka e vinakati. Dou dui yaco kina o kemudou na tiko qo mai na taudaku kei Viti, na veivanua dou tiko kina. Ke noda bula vakalotu, ya sara ga na ka e laurai tiko qo. Na gauna tukuna kina na Kalou me vukica na cava? Na yalodra. Na yalodra. Ke me vukici na yalodra. E matai ni ka me control-taki, me control-taki sara ga o cei? O gagadre. Vakasama. Okei. Nomu vakasama me control-taki, au raica tiko vakasama qo, baleta ni sa dua na ka ga da vinakata mai, cava? E? Rogoca na vosa tu na. A sa raica na yalewa ni sa yaga na kau me kakana. Na baleta na cava? Ka e via raica, e via raica na matana, ni tukuni vaqo vua rau na vaka na Kalou. Okei, ya ni na vakaraica na lesoni, vukici na vakasama. E? Na yalo ni tamata, qo na ka ko e tara tiko, e tala qo. E, vei iko. Right. Cava e qai tara tiko mai? Au biuta toka qori na veivutuni. E laurai tiko na vakasama qori. Era qarai koya ena lomamuni, ni qarai koya ena lomamuni taucoko, e lomamuni taucoko, na veivutuni me caka tiko i ke. Au raica na Joeli wase 2:12. Oqo ga sa kaya ko Jiova, mo lesu, mo dou lesu mai vei au, ena cava? Vu ni yalomudou, ka dou lolo tale ga, ka me vakawai na matamudou, ka ia na tagiyaso. Okei. Raica qo, lesu mai na vu ni yalomudou. Dou lolo, cava na lolo? Ka dou lolo tale ga. Deny. Okei, na lolo, mo vakuai iko. E, deny-taki iko mai na so na ka. Okei, vakuai iko. Vakuai iko mai na cava, Vaturua? Ka gagadre kina e lomamu. Okei, ka gagadre lomamu. Okei, ka mada kana. Gagadre lomamu o kana. Okei, sa tukuna qo kua ni kana. Okei, nona i qoro. Okei, sa sega ni o kana. Cava cakava vana kemu? Solia. Solia vei cei? Via kana tiko e Sanivale. O ratou na via kana Sanivale. Mai Igiladi beka ra sega ni so ra via kana Sanivale, era cakacaka kece. Au sega ni kila, bau tu so ra dau tu gaunisala mai na vanua drau tiko kina qori? Ia, levu sara, levu. Oi, au nanuma ga de vaka ga na italanoa ko keimami dau rogoca ko na gauna ni da gone ya. O nona lako o Pussy. Pussycat, Pussycat, where have you been? I've been to London to see the Queen. Ko lai talanoa na gone ya, lako ni vaqo ko e gaunisala sa cava? Sa koula ga na gaunisala ka kece. Ya, masta na Pussy se bera join kina vata na EU, sa Pussy, ko sa teri kina na Pussy ya. Okay. Okay. Okay, na veitalanoa ya, e? Okay, tou vakaraica tiko na iVola Tabu. Okay. Sa qai tukuna vaqo, kauta na kemu vei ira na cava? Na viakana. Aisea vica ya? 58. Sa sega beka ni vaqo, sega beka ni vaqo na lolo. Cava? Luvata na ivua. Vosoti ira ko dodonu mo vosoti ira, raici ira na luveniyali e dravudravua, o ira luvaiwale. A taura? Koya tu ni lesu mai na yalodra dina. Me ra lolo. Kei ra vakila na dredre. Ka tukuna o koya mo vakila tale ga na dredre ko ra vakila na cava? Na bula wavoliti iko. Okay. Raica qo. Yaco mai na Maciu. Mo lomani Jiova na nomu Kalou ena lomamu taucoko, kei na yalomu taucoko, kei na nomu cava? Nanuma kece ga. Okay. E? Baleta na cava e leqa tiko qo? Yaco qo na Cakacaka wase 8, 37. Sa kaya ko Filipi, kevaka ko sa vakadinata ena yalomu taucoko, sa cava? Sa tara ga. Sa vosa ko koya ka kaya, au sa vakadinata ni sa Luve ni Kalou ko Jisu Karisito. Cava sara tukuna vei koya? Qai sara i vei? Rau siro sara i wai. Okay, mai daru qai sara i wai. Rau lai sisi, rau lai papitaiso sara. Okay, mai, ka lesu mai na datou veitalanoa, tou sa mai vakacavari keda tou veitalanoa mataka nikua. Na cava e leqa tiko vua na yalo ni tamata? Ni tukuni tiko ni leqa tiko na yalo, me vukici na yalo. Na cava e tiko vua na yalo qo? Ko e dredre tiko ni vukici. O ira na Isireli tou veitalanoa tiko kina qo. O ira era cava tu? Keda lako tiko mai kina matai ni lesoni. Era tamata cava? Tawacili. Lomaqa. Lomaqa. Okay, e dua sa tukuna mai qo, tawacili. Ra lomaqa. Okay, okay, tou toro mada. E rua na ka tou sa tukuna tiko qori, lomaqa, tawacili. Kena ibalebale na cili vakacava? Ra malumalumu. Na cili, na cili. Na gauna ya. Na yago. Na yago. Na gauna ya. Ko tou veitalanoa tiko kina qo ni cili, e cilivi na cava? Yago. Yago. Okay, kemudou sa veitalanoa tiko kina macawa qo, vakarogoca tiko na nomudou veitalanoa. Okay. Niu qai tukuni vaqo ni lomaqa. Kena ibalebale o cei e leqa? Na yalo. Kena ibalebale cava na yalo? Gadrevi me cili. Gadrevi me cili tale ga na yalo. Okay, mai dua nomu tiki ni Vola Tabu. Me vukici na yalo qori, me cili. Dua na leqa levu tiko qori. Ni sega tiko mada ga ni cili na cava? Na yalo. Yalo. Okay, me rawa ni ra vukici, me vukici na yalo. Io me cili mada na yalo qo. Okay, Roma, a tou lako mada Veiyalayalati Vou, Roma wase vica? O, so qo sa sega ni via vakavosavosa mai. Okay? Mai? Okay, na cava e yaco tiko na yalo qo? Me cilivi na cava? Yalo. Io, me cilivi na yalo ni tamata. Kevaka e sega ni cili na yalo ni tamata? Roma wase 2. Wase 2. Tikina. 20 ka? 25. 5. 5. 6, 27, lako sobu mai ya. Me ratou yali kina ko na ka ko ra tukuni tiko mai sa na dua. E? Okay, wilika mada na 25. Ni sa dina, sa yaga na veicili, kevaka ko sa talairawarawa ki na vunau. Ia kevaka ko sa talaidredre ki na vunau, sa yaco kina na nomu cili me cava? Tawacili. Sa cili oti qo sa tawacili. Qo karua ga ni tamata ko tukuna keirau veitalanoa mai Taveuni. Dua na Muslim keirau dau veitalanoa ko vaka me molbi tu, e? Dua na siga niu talatala voli ke, a lako sara mai o koya dua na siga, dua noqu gang, keirau dau mai talanoa. Na talanoa, raica sara o koya ni dua nodratou Koran, na Holy Quran. Tiko voli noqu library. E se tiko voli ga qo vei au, sa dua vata, e, ko iko sa wili tiko, io, sa wili tiko na Quran. E, vakacava na Quran? E, au via tautauvata, so ga na ka sa vuki tiko, e. Sa taroga sara o koya vei au dua na siga. Ei, ei, kemudou Christian, ko iko Adventist, io? Kemudou sa cut, cut? O, io, io, keitou sa cut. A sara ga au tarai koya sara, io, ko iko? Ko io, keitou tale ga cut, Muslim, cut. Oti ya, keirau lako sara ni ratou veiwasei. Se la sara mai o koya tarai au tale o koya. Ei, cut vakavica, cut vakavica? Sa cut vakadua. Oti au tarai koya lesu tale. Ko iko cut vakavica kemudou Muslim? Tukuna o koya, o yau cut vakarua. A? Au cut vakarua. Kitaka vakacava qo, gada? Tukuna sara vaqo o koya. O yau sa cut, sa tubu, sa cut tale. Okay, e lasa toka, e? Na vada, dou kila tiko mai na italanoa qo, keitou veitalanoa mai kea, dou kacivi tiko na cebe rua. Okay. Veitalanoa qo. Tukuna vaqo o koya, e so na tamata era sa cili vakayago. Ena gauna ra sega ni cilivi kina na yalodra, sa yaco na nodra cili me cava? Tawa cili. Tawa cili. Mera tawa cili. Tu sara ga vakaveitalia. Okay, e tukuna vaqo o koya e 26, ia kevaka e dua sa sega ni cili vakayago, ka sa muria na ivalavala dodonu ni vunau, ena sega li ni wili na nona tawa cili me cili? 27. Ia ko koya sa sega ni cili vakayago, ke sa muria na vunau, ena sega li ni lewai iko? O iko sa talaidredre ki na vunau, ka sa tu vei iko na ivola kei na veicili? Ni sa sega ni Jiu ko koya sa vaka kina, vakarairai wale ga, ia sa sega ni veicili na ka sa rairai wale ga ena yago, ia sa Jiu ko koya sa vaka kina e loma, a sa vakayalo na veicili, ka sa, a sa ka ni yalo, ka sa sega ni ka ni vosa wale ga, o koya sa sega ni doka ko ira na tamata, sa doka ga ko koya na cava? Na Kalou. Okay, au sa qai tarogi iko toka kina nikua. O ira ya na nodra bula tiko ya, tukuna ga ira dua na ka. Ia, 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 kemuni na cakava na nomuni consultation. Ko caka mai Saineai. Mosese, tukuna vei ira qo. E qo na ka au cakava. Qo na ka au vinakata meu cakava. Tukuna vei ira, kevaka era na vakaio, au na cakava vei ira. O, io, io, Mosese sa set, tukuna vua na Kalou. Okay, tukuna vei ira, vakarautaki ira, siga tolu mai qo au sa na lako mai vei iko na oloolo, dua na veivosaki. Oti ga era mai cava, tavuki. Okay, oti sa qai taro na ka na datou vulica tu lesoni, na Kalou via vukica tiko ga na cava? Na yalodra. Ke bala cava via cakava tiko ya? Ko via ciliva tiko na cava? Yalodra. Na yalodra. Sa kaya o Josi, dua na vanua vinakata na Kalou me tara, me tara na cava? Yalodra. Ko me tarai cake qo, matai cake qo, rau toka ruarua kina o yalo vata kei cei? Loma. Kei lomamu. Vakasa. Lomamu. Io, they are interrelated. Rau veiwekani voleka. E koya qo, koya qo me cilivi, me vakadodonutaki. Na gauna ga e sega kina qo, vakaveitalia na cava? Na toso. Okay, oti sa qai tarogi iko nikua. Dabe sa qai taro. Sa cili? Se sega? A tubu tale. Qori ga na ka na yaco kina. Qori ka vei tu. Sa cili oti dua na gauna, sa cava? Sa tubu tale. Sa tubu tale. Sa na vinakata me cava? Ka tale. Ka tale. Okay, okay. Vaturua. Vaturua, sa cili vavica? A vinakata na matau, mata. Sa vakaburi tale. Okay, Simi. Keitou na qai veitalanoa na ka ni lasa toka, gada vakarua ga. Io. Gada vakarua ga. Io, kedatou? Io. Vuki cili, vuki cili. Kedatou. Vuki cili. Kedatou qo na vuki cili qo. Via cili vakava dua na yabaki. Cili vinaka, vinaka cili vakava dua na yabaki. Kua ga ni cili vakava dua tiko ga na siga, e? Io, io ga mataka lailai qo. Qai siga levu sa cava? A cili tale. Tubu tale. Sa tubu. Oti ya, bera ni bogi na vanua, mo vakarau moce tu ni vakatutusa, vakatutusa. Vakatutusa na nomu malumalumu, dou moce ga, moce vadua. Me caka totolo dua na veicili ni bera ni o davo mo moce. Sa dina. E cava nomu dabe toka? Nomudou dabe toka qo, sa cili se se bera? Sa gadrevi na veicili, masta. Vaileko, ko na ratou na va mai colo. Kei ratou na lewe i lomalagi, ratou va mai yagumu, me ratou mai gadra, e? Me ratou mai jivi ira na cava ratou na jivi beri. Bara sa set tu se wara? Lau bacala gugu, e? Io, okay, se koli ko radio ka gugu do kara tamana qo, e? Okay, ani Simi, dala ga sara ga vabalavu o Simi, baleta ratou cakacaka qo, ratou veivosaki ga va nodra. Io, okay, tou slang me ratou kila. Okay, kau na dabe toka nikua. Vosota, au vakayagataka tiko ga vei Rogovau na veivosaki mai na drau, na bubuca ya, na mataqali vosa ra vakayagataka tiko. Okay. Ka na ka iko na cakava, iko na qai dabe, iko na qai taroga. Sa vukica na Kalou na yaloqu. A na vuna dau tukuna tiko kina na iVolatabu, o ira na Isireli era tamata cava? Domo? Domoqa. Domoqa. Kena ibalebale cili qo, oti cava? Cili tale. Se baci tubu. Tubu. Cili tale. Okay. Masta. Mai. Dua na tikina au marautaka toka qo na baleta na lomaqa, e. Taki vaqo na Vosa Vakaibalebale wase 11 na tikina e 17. Na tamata yalololoma sa caka vinaka ki na yalona. Ia sa vakararawataka na yagona, na yagona dina ko koya sa lomaqa. Okay. Na vale, na vale. Okay, ni tu vakasama tale tiko mada ga na vakasama qo, e? Kere da dau dabe ga, qai vakasamataka. Kevaka, okay, okay, dua na ka sa qai lako mai noqu vakasama. Io, cega tale mada na Vakarua wase 4 ko tou raica tiko ya, dua na malanivosa tiko kea. Vata kei na dua na tiki ni Vola Tabu taleitaki, veiwekani sara ga kei na tiki ni Vola Tabu taleitaki nei na qase mai na kova cake. Kevaka e via qase o koya. Okay. Iko na raica. Dua na vosa ni bubului. E cava Vakarua wase 4? O na vakawilika sobu mai, cavuti toka kina dua na vosa ni bubului. Tikina e vica? 4 tikina e vica? Mada meu lai raica mai, au sega ni makataka noqu a wilika sobu mai. E lako tu mai kina na vosa oqo, au sa cavuti lomalagi kei vuravura. 13. Okay, 13. Okay, sa cavuta vei kemuni. Vela tiko koya. Io, na veivosaki qori, toka voleka mai dua na vanua i cake qori. Okay, na vakasama vata ya, lai laurai tiko ena Lako Yani, na vosota, Vakarua wase 30. Tikina e vica na buka? 19. Tikina 19. Okay, cavuta mada ya na buka. Cavuti lomalagi kei vuravura mai. Sa sega mai lomalagi me kainaki kina, o cei me lako cake ki lomalagi ka kauta mai vei keda, me da rogoca ka cakava? E taro tiko ya. Okay. Wase 19. Wase 30 tikina 19. Au sa cavuti lomalagi kei vuravura daidai me kila. Niu sa tauca e matamuni na bula kei na mate, na veivakalougatataki kei na veicudruvi. Ia mo ni digitaka mada na bula mo ni bula kina, koi kemuni kei na nomuni kawa. Okay. E? Wase 4? Tikina e 26. Okay. Au sa kacivi lomalagi kei vuravura edaidai me cava? Me kila ena vukumuni ni kemuni na kawa yali vakusakusa mai na vanua kemuni sa qala kosova na Joritani mo ni taukena. Ena sega ni balavu kina na nomuni bula. Ni kemuni na cava? Kawa yali vakaidina ga. Ena vakasevi kemuni voli ko Jiova ki na veimatanitu. Ia kemuni na lewe vica wale ga E vo na, okay. Tou mai raica vakasama qo. Varau sa vakadinadina o vuravura vata kei cei? Vata kei lomalagi. Ni Kalou sa cakava na ka kece rawa ni cakava. Okay, dou via tukuna dua na ka ni bera ni tou cava nikua. Kena me cava wale ga. Okay, e sega ni dua na kena leqa nomu vakila na ka e yacovi ira na Isireli qo. Ena ka bibi tu kina mo rawa ni vulica de na yaco na nodra leqa me cava? Me nodatou leqa. Ia, qai nodatou leqa. Okay? Sa tou dabe ga tou taroga. Tou veitalanoataka tiko qo na vinakata na Kalou me vukici na yalodra. Keda sara tiko. A dua na ka na levu ni ka vakaraitaka vei ira na Kalou. Qo na, e? Okay, tou qai raica nodatou vale. Tou tiko nodatou vale. Nodatou matavuvale a duadua mada. Nodatou kaya na lewe ni matavuvale. Io, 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 io. O na yaga sa cilivi oti tu na lomana. Se ratou na kaya, o, io, sa cili oti na noa, ni ko oti mai tubu tale tu. Na kaya ti me dua tale na cava? O Simi. Io, so sa dau rogo na vosa, e sa qo na butubutu na rere te bara qo. Io, koya se cava? Koya se cili toka vakavo, tu kana qo ni moi vou na siga, e? Koya e cili vakavo. Okay. Cava na nomu bolebole? Cava iko nanuma ni o na cakava ni oti nomu raica na lesoni qo? Na noda leqa baleti cei? Keda. Baleti keda ga. Na vakasama ni veicilivi koya lako tiko qori, qori sega ni vakasama vou ni kena cilivi na yalo ni tamata, e? Se vosa makawa tiko kina na Kalou, e cilivi tale ga na cava? Na yalo. Mai na loma ni Veiyalayalati Makawa, ra tu tale ga kina na vakasama. Lai vaqara me nomu gauna ni wili vola vakasigatabu, kauta mai kina na vanua e cavuti kina na cilivi na yalo ni tamata. Okay, ke sa cava e nomu rawa na mataka nikua, au sa nuitaka na lako na vakacegu, lako na bolebole. Kerea vua na Kalou, Turaga vukei au niu dau rawa na yaloqu, e? Ni me vakatulewa na noqu bula, me cilivi na yaloqu ena vuku ni vanua kei na gauna au bula tiko kina. Okay, dou via tukuna dua na ka, dou ni tukutuku mai Igiladi, mai Iurope ni bera ni tou veitalatala. Vakaibalebale, 421. Awa, sega mai Igiladi o iko, Igiladi rau tiko mai sana. Kedaru Bua Vou. Awa, iko qai dua nomudrau gauna vata kei Sini. Masta, dua ga na taro, e? Mai. Ni da sa mai tu vaqo i loma, ra qai tiko na, o ira na tacida, na ganeda era kunea tu na rarama qo, ira sa ra gadreva ira me ra sa lesu tale i tuba, sa ra lai gaunisala tale, veivakatarabe tiko tale tiko mai sa na dua ya. E cava na kena, na vakasama kedatou vulica tiko qo ni, na cava, se bai tubu, se bai cilivi. Io, vei kedatou na tiko rawa yani qo i loma. Cava na nodatou itavi vei ira, da masulaki ira tiko ga se. E, vinaka vakalevu. Dou yaco so na ka vaya. Dou toro na yasana vinaka, e? Okay, toro na yasana vinaka. Me rawa ni vukea na nomu bula. Na gauna raica ra mai saga me ra vatu ni veivakatarabetaki. Au kila ni ra caka toka na veisureti, na idre, e? Okay, okay. A cava iko raica? O ratou, baleta rua na ka iko rawa ni tukuna. Dua, o ratou sa lai liga ni cei tiko mai? Waqawaqa tiko mai ni cava o ratou? Dua iko rawa ni tukuna ya. No tukuna waqawaqa ni tevoro mo ratou. Na nomu rai, o na raici iratou vakacava? Vakaca. O na raici iratou vakaca. Na ca vei iratou na lomamu. O na ca ga kina na lomamu, sa cava? A dodonu mo cilivi tale. Lai vinaka ca ke o ratou ca, ca sara iko. O sa laba tale tiko. Ke me bale, o na cava? Okay. Dua na yasana qo. Gauna yaco mai kina ya, raica na yasana vinaka. E vakatara na Kalou me yaco. O cei me vakarautaki kina? Iko. Vakarautaki kina o iko, io. Amen. Amen. Ka qo yaco dina kece tu ga. E sega wale ga i kemudrau na wekaqu mai keri vei ira eso era sa biubiu. Rawa ni yaco sara tu ga na nodatou loma ni vale mada ga. Vakaveiwatini. E? Okay, na gauna e dre kina e dua na muana, mai na yasana e raica koya ni donu. Iko sa rawa ni kaya, iko nomu vosa. Sa kauta sara ga mai na tevoro vei au. E? A kauta sara ga mai na tevoro. Okay, o raica vakavinaka. Ke kauta mai na tevoro na rarawa. Ke o raica e vakatara na Kalou me siviraki, grindtaki kina na bula qori. E? O na so na ka ko vinakati me cava? Ni vakatara na Kalou. Okata me nomu kalougata. Ke me bale, so na ka e tiko me cilivi kina na yalo qori. Ke dau totolo ga vaqo katakata, katakata. E vinakati me cava? Me cili, me cili. E? Tovolea mo dau raica na yasana vinaka na ka e. Raica tiko na yasana, okay, vakatara na Kalou me yacovi au. E vakarautaki kina na levu noqu vakabauta. E vakarautaka tale ga na Kalou na gaunisala meu cava? Meu drotaka kina o yau. Kevaka au sega ni drotaka rawa, ke bale au sega ni muria na ka e tukuna na Kalou, sega ni doka na Kalou ena gaunisala vakarautaka o koya meu drotaka kina au. Au dau raica na gaunisala rawarawa taudua, ni dau so dau sega e au mai. Au dau dredre wale ga, au kila qo na cava qo. Vinaka vakalevu Turaga, e vakarautaka dua na gaunisala me vakarautaki kina na bula qo. So na vanua keitou dau tiko kina bai ni koronivuli. Ma dau levu gauna ra sa dau vakila o ira, e? Paramisa sa lako mai, sa via kitaka dua na sevusevu, men. Koronivuli kei Idia mai Kuku. E wale ga au tiko kina. Ko sa lako mai qo, Prime Minister vata minisita ni vuli qo, ready, e? Malo sa kitaka dua na visit i ke, io? O ratou na komiti, io? Keitou sa via kitaka dua na sevusevu, na? Ka sevusevu cava? Sevusevu qo, PM vata minisita ni vuli, Doctor Reddy, se gone ya. Oi, ka au sa sega ni kitaka na ka qo, men. Are, sa sega ni dua tale sa kitaka, ko ratou kece ga qo marama, men. A vaka vosa ko ratou marama kitaka. Ko ratou sa grog ni qo na PO, sa rawa kitaka qo. A sega ni rawa, okay. Beka sa sega ni rawa. O vosa i ke. Vosa koro, e? Lako mai dua na koro me mai cava? Me cakava vata me losea na yaqona me gunu ratou. Na vei cava? Sa tekivu ni Siga Tabu tu ratou compulsory, compulsory, tukuna mo minisita vata kei prime minister, qasenivuli kece tiko qo, da mai sota, e tukuna vei ratou, noqu Siga Tabu. Au na vavia ga na lovo vei kemudou, biu toka na lovo. Qai tukuna vakadua na turaga, dua na itubutubu ya. Dou qai kelia na lovo. O Navi sa lako. Ei, master, compulsory, prime minister. Au tukuna au sega ni via kila, prime minister, minister ni vuli, they can take their job. I'm leaving. So I said, okay, au lesu mai na Moniti, a ratou vakaraici au tu. Vakacava? Lako mai au mai samaka na vo na lovo, ratou keli ga na lovo, ra biuta tu na ka qo va na qaraji motoka. Au mai samaka tiko na drau ni kau mataka lailai. Biuta tani na vatu me bulu vinaka tale na. A vakaraici tu mai e teacher. Yes, sir. Good morning, sir. Cava tukuna o rau prime minister na siga, cava na itukutuku? Io, rau sa taro. Tiko kece qasenivuli, a qai tukuni vaqo, dua ga na turaga sega ni tiko, koya lako. Why? Oh, this is his Sabbath. Oh, no, that's okay. That's okay. A ratou tiko kina na, okay, tekivu nikua mo dou kila tiko. Qai veigauna tale me muri qai dou caka na sevusevu, ratou sa cava? A sega ni dua qai dau veitukuna vei au. Noqu job ga na caka lovo na ka va. Okay, kau tukuna, e dau vakatara na Kalou me yaco so na ka me vakarautaki kina na cava, na yalomu, e? Na vanua cava iko na cava, iko na tu cake kina. E, ratou via caka vei au me vaturua dua na siga ya, keimami sota ga e lo valesoqo, e, keitou lako na ka lai caps ya, kemudrau na veiwatini. Keirau dabe sara tu mai cake vata kei Roko Tui Nailogowai. Ratou dredre sara toka na, ratou master niu. Rau sa dabe toka mai cake na veiwekani, e? A tu ena yaqona, a tu ena yaqona, sa ia sara mai Roko Tui Nailogowai. Ei, sa, na wekaqu, mai. Drau gunu. Au sa gunu vaqo na matai ni bilo. Au ga ni gunu kemuni. Ko sega, sega, sega. Tou gunu mai liu ni sa. Tou sa ni kila vinaka sara, nu sa qai sega ni gunu. A gunu vata tiko na medaru. Sa ra mai vinadravaki ga ira. Sa oti sara toka ga qai tukuni ia. Mai, dou toso mai na turaga, dou toso mai cake qo. Dou toso mai na marama. Qo me sa marama tale qo, o keitou na sega ni gunu, e? Dou toso mai na marama dou lai gunu. Vaqo rogoca vinaka sara. A noqu dabe toka qo e yasamuni cake qo. A me ratou tini na marama na kau ga mai cake qo, e? Okay, gunu yaqona toka o Roko Tui Nailogowai vata kei ira na lewe ni yavusa. Au gunu tini toka ya, au keirau dabe vata toka mai cake ya. Dabe toka, au na gunu tini toka ke. Ia, sa muria ni tou gaunisala ga vavanua, e? Ia, au tukuna tiko ya, kemudrau na veiwatini. Kedatou na itokani tou tiko. Me vukea na ivakarau ni lomadatou. E taru o koya, e? Ni so a cakava mai ya, kakua ni raici ira na dua na yasana era vaka na liga ni tevoro. Vakavinavinaka vua na Kalou ni vakatara o koya me siviraki kemudrau. Na ivalu dina se tiko matamudrau, sega o koya qori. E, Roko Vau. Me kua ni vakataki Roko Inosi. Mai na koro, baleta dua na gauna se matanitu kina, keirau se baci sota dua na gauna. Ei, tamai Simoni. Tamai Simoni. Isa le, au sa baci ora tu me macala. Ora me macala vakacava? Ora sa macala, e? Dua na ka ca ga qo na matanitu kina. Au tukuna sega mai leqa qori, leqa tiko ga o cei? Leqa tiko ga iko. Io, tiko ga kina dua na koli levu, na koli mai na gigi mai Savusavu. Na yaca ni koli ya o Gadreva. Savia, io, Savia. Okay, raica, na ni vakarau na yaloda tu. Io, tou sa mai veitalanoa tiko qo. Au kerekere ga vei kedatou mataka nikua. Kua ni o raica vakayawa, raici kedatou tiko ga. Na iloilo vinaka, iloilo dina ni kena dau ilovi na lomada. Ke ko vakavi dua na veiveisaki ga i vale, sa katakata qori o vu ni turaga, e? Sa rau dau veibeitaki, e? Kauta sara ga mai vei na tevoro na tamata qo. Au sega ni kila, dou vei kemuni dou tukuni nodratou vale. Dou kauta mai na tevoro. Okay. Io, o cei kauta mai na tevoro, kauta mai na kemu isa na tevoro, se o iko ga o tevoro tiko. Tevoro tiko. Na tevoro, vukici au meu tevoro. Okay, kena itinitini qo, au toka mai qo, au tiko ga na matou talanoa, au tiko mai na kelo da se koronivuli, a caka tiko na masumasu qo mai Vaturua, e? Macawa dua, a ra lako sara mai na, au se bera mada, sa ra lako mai na gone. Ga ratou sa mai, "Ei, Maika, Maika," ya ba ratou lala qo. "Saka, saka, saka. Keitou saka qo sa vakarau," dua na gone qo Maika, dua vata na vosa, "Saka, saka. Keitou saka qo sa vakarau caka saka dua na masumasu na koro. Baleta. Saka, saka, kune saka tu qo na tevoro." E? Baleta ni dua neitou ulutaga ya, sa keitou tara sara na maqe, qai tou tukuna ratou saka. Maqe, maqe saka tiko mai Vaturua. A maqe cava tiko mai Vaturua? Sega ni dua na maqe tiko mai, dua mai Vaturua. Pro saka na tevoro maqe saka. Sa kune saka tiko mai na koro na tevoro maqe. Okay, sa tu sara masumasu o ira, sa yala tevoro. Me dua tale na gauna, sa lako mai o ratou na gone qo. Saka. A oti na masumasu, sa yala tevoro maqe. Io. Qo sa tukuni saka, sa dua tale tevoro koli. Sa kune. Au tukuna vei iratou ya, io. Rogoca, dou lai tukuna vei iratou na nomudou ta. Io. E sega mai dua na tevoro maqe, tevoro koli. O ratou ga, ratou tevoro tiko, e? Okay, rogoca, kua ni da dau lai beitaka vakayawa na tevoro. A taura, e? Kedatou ga, tou dolava tiko na gaunisala vua na tevoro me cava? Kete mai keda. So, ra ka kece tara na nomu bula, taura na yasana vinaka, vakavinavinaka vua na Kalou. E vinakata o koya me tisilitaki so na dagodago qori. Me vakarautaki ki na dua na gauna ko tiko matau. O manoa, kevaka sa na katakata vei Lisi, Lisi, kena gauna totolo, tara na bure na dela i manoa, masulaki koya me dro na tevoro. Okay, mai tamai Peni bera tou tini, tou sa masu. Oti ga masu sara mai. Masta, sega, au vakasamataka e dua na tiki ni Vola Tabu da dau cavuta vakalevu, ka na Vakaibalebale ya wase 4 tikina 23, e? Vakatawa sara vakavinaka na yalomu, ni sa taka mai kina na ivurevure ni. Emeni, vinaka. Se ni kena ibalebale qo, niu cavuta ni sa vinaka tu na yaloqu. Levu tale ga na gauna e dau ca na yaloqu me vaka na ka rau kaya tiko mai na veiwatini mai Igiladi. Dau rai vakatani na noqu rai, na noqu vakasama vei ira na wekada era sa lade tale i tuba. Vei keimami mada na qai lade qo mai loma, vei kemuni sa a tauyavutaka tu mai na isoqosoqo lotu qo, se ni sucu na loma ni lotu qo, vei keimami na qai mai raica ga na tolo ni sala. Ni qai mai yaco tale na vuki tani, keimami dau rarawa sara vakalevu. Io, sa vakavulici keda na vosa ni Kalou me rawa ni da vakatawa vinaka tiko ga na yaloda. Baleta ni na yaloda ga ena raica tiko na Kalou, sega ni dua na tamata e raica. E raica duadua tiko ga na Kalou, kei na Kalou ga ena solia na isau ni ka e cakava na yaloda. Da vakavinavinaka ni rawa ni vakananumi keda o Solomoni. Vakatawa vinaka na yalomu, ni sa taka mai kina na ivurevure ni. Sa nuitaka ni na vakalevu sara, masta. Na vakalevu, na vakalevu. Ke bale Meli ni sa vakarau mai tini, tukuna toka ga vaqo, ulutaga na totoka qo, vukica na cava? Na yalomu. Ni sa sega ga ya, veisautaki rau na vosa qori. Taura na yalomu, biuta i liu, taura na vukica, biuta i sanadua. Cavuta tale. Cava na yalomu? Vukica. Sa dina. Veisautaka na rorogo. Sa na vukica toka ga na yalomu. Sa sigi vukica ga na yalomu. Sa na vukica. Vukica. Yalo vukica. Yalo vukica. Kua ni leqataka, tiko tale kea na qarati me ripia ko via lako mai, e? Sota vaqe, qai toro leqa na vo. Sa dua tou. Neitou Kalou, vinaka vakalevu na veitalanoa keitou cakava nikua, keitou dinau kece. Keitou kila kece tu lomai keitou so na gauna vakaraitaki ni cili, so na gauna bula ni tawa cili. Vinaka vakalevu na itukutuku ra wasea tiko na luvemuni. Dau levu na gauna e vakatovolei dina na bula oqo, dau cala ni mami rai. Keimami sa dau raica tu ga na yasana ca, tevoro, waqawaqa mai ni tevoro. Keimami sa guilecava tiko ni sega ni dua na ka yaco kevaka o ni sega ni vakatara. Sega ni dua na vere yaco vei keimami kevaka o ni sega ni vakatara na Kalou. Ia o ni vakarautaka tale na gaunisala me keimami drotaka kina. Kevaka ga keimami sega ni drotaka rawa, ia sa bale ga vei keimami. Ni vukei keimami nikua me keimami vakararawataki keimami mo ni ciliva na bula oqo. Me rawa ni ra kua ni kalougata kina o ira tale eso ra bula wavoliti keimami. Vinaka vakalevu na bula keimami sema tiko na mataka nikua, tauri keimami, keimami nomuni. Tou masu ena vukumuni Jisu neitou isoro ka neitou ivakabula. Emeni. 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 Vinaka. Vinaka. Vakabauta ni da marautaka noda vuli vinaka ena mataka nikua. Da vakavinavinakataka na Kalou ena nona veivakarautaki, na nona loloma. Ni rawa ni da mai vakaivotavota ena vosa ni Kalou vakauasivi, na vakarautaki keda ena vuku ni noda wilivola vakasigatabu ena dua tale Sigatabu se vakacava. Vei kemuni na wekai keimami, kemudrau veiwatini, drau sema sara tiko mai Igiladi. Tekivu tiko ni Sigatabu. Vakabauta dua na tekivu ni Sigatabu totoka vei kemudrau na tekivu ni Sigatabu qo. Ni da mai veitauraki mai na vatavata ni veiqaravi qo vata kei keimami na sema tu yani ena noda vanua lomani o Viti. Sa neimami masu vaka kina ni na vakalougatataki kemuni na Kalou, vakalougatataki kemudrau tiko vakavuvale. Ka me dua tu na toba ni marau, sega wale ga vei kemudrau, vei ira tale ga na luve i Viti era tiko voli mai kina. Me ra kila ni vale ni lotu tale ga na nomudrau vale. Vinaka vakalevu nomudrau sema mai na mataka nikua. Kemudrau vuvale mai Niusiladi, Tau Simi, rau na Foikau family. Vinaka vakalevu na noda mai veitauraki ena vatavata ni veiqaravi oqo ena mataka ni nona Siga Tabu na Kalou. Vei keda na sema tiko mai noda vanua, mai na wasewase e loma, na yasayasa vaka-Ra, mai Vanua Levu beka dou sema tiko mai kina. Me noda vata na veivakalougatataki ni Kalou ena dua tale na Siga Tabu vou. Vakavinavinaka vua na Kalou ena mataka nikua. Josi, vinaka vakalevu nomuni sema tiko mai ena mataka oqo. Me vakalougatataki kemuni na Turaga. Vakadua tale, tamai Ju, vinaka vakalevu na veituberi ena mataka nikua. Neimami masu ni na vakalougatataka tiko nomuni bula na Turaga. Vakabauta ni sega ni ka rawarawa na vakavakarau ena vuku ni veiqaravi vaka oqo. Sa neimami masu tiko ga ni na solia tiko na yalo ni dauveiqaravi na Kalou, ka na veivakavutuniyautaki, ka vakalougatataki kemuni ena veivakalougatataki vakalomalagi. Sa vakanuinui vinaka tiko ena vuku ni noda na veiqaravi kei na noda Turaga ena dua tale Siga Tabu vou. Veisureti tale tiko ga ena mataka ni mataka. Dodonu me na vakaitavi tiko keda o Talatala Lepani, eda na qai vakarogo tiko. Koya ga sa liu mai na nona device na mataka lailai ni mataka. Koya sa na noda dauniveiqaravi ni mataka. Vinaka vakalevu sara. Me yacova na gauna oya, da na mai veitauraki tale kina na vatavata ni veiqaravi oqo. Ni kalougata, ni vakacegu vinaka. Vinaka vakalevu.